السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير الأنام محمد بن عبد الله وعلى من سار على دربه إلى يوم الميعاد. أما بعد، نبدأ ما سلمالو نلف لا سلم يفلا ألف فين نلمنا كان فيديو منو بارتاجي بعد الرحمن مسافة أي بلا نيني كلين دي ولي إسلام على فتاري إسلام على نفتاري كبي أمبرجي سبولو على ما ولا كلا مومي يا كلا مومي يا لمنا مومي فنايا بارتاجي لا ساس لما بربنا نفاس رالا يا ربي كم بلاد الدنيا برازيل على ما ولا كلا مومي يلا ولا إسلام يوم برما يا صديقي فين اللي يكون يمين فم يلا كساكو فنان نفاس رو إلى كان نفكر مصر على ما سرى دلام بلاد الدنيا يا ربي على ما الجنة دلام بما أم بعد إسلام له الله كلامه توني جو من جوب بدي ودلو تريكو كان أجود الناس أتلفوني سري أتنبه وريدي أتنبه سرقابو أتنبه فلا مرلا أبرو ترلابلاني كوجويا أبي مولو سو أبي بلاد نسو مولو بانا تروفي مولي رتنبه نايسيا دبرا دوميني كمولو سرقابو الله كلامه توني ترى ولا كوسوبي الله كلامه تمدي البروم نالا بجومي كجو جو بدي ناي مولو دو جومي كجو جو بدي ناي إسلام دلو ودل تقبليادي أفرمكو البخل تقبليا تقبليا مني رحمن مساكا آية ورم فلا لجي قرآن كنو أكمل وبلو تقبليا لك موي تيمنا ولا تبسطها ولا تدع يدك مغلولة إلى عنقك كيكني تيمنا كي بروكي كاكوما وني كوفلي بما اللي تسادي لا موما اتسي موما كونيلا اتسي هنا لا مولا إلي تموصلا ما جو مني البخل جومي كجو تشيلا جو بدي ودلو يبخل دي جومي أباك مولا أتوفيسي مدي على سينيو يا مدي على فرونيو يا مدي على بدي يا مدي على فوي مدي ودلو يبخل دي ولا تقبلي يدي كوني أقالك أكو بكونا مومي تقبل ما أتموسو أتادي موما أتهين مولا ها وجو مني ومانغا كاكسلا مالا على كلاكو صلى الله عليه وسلم كجو من اللي من ياتي نيوم بنا سلام على كل البخل دي تقبليا كودين نيوم بنا كتقبليا اللي من ياتي نيوم بنا جسكون كلنا جومي نيا كلا كلا سنيالي حرام يانده سنيالي يكون سكاسي بالي يالا ما سنيالي لا دهني مسونيا واتي منا ودولي تقبليا دي جمين تقبلي ما حالا تسلا نفلود لا حالي دباسي ما ياكا واجب لا توكي على دما لا دباسي تسو كلا أبدا ما لو أتاكي بقولك كوا البخل ولا تقبليا دي ولا بكونا يادي كتقبليا لوتي تقبليا أتسا كلام وني ها أباك جولا جومني إبا مسافرو مسافر كتقبلني ها إلى جبر باراسرو إلى مسافرنا باسي تكون كم تقبلما إبرا باراسرو إلى موفنا بعدين براكم مودي مومن تقبلما نفوله يكون ما تقبلما إبرا باراسرو إبادين براكدي إبرا باراسرو إبوني باكدي إبرا باراسرو إلى مو براكت تقبلني ها إبرا باراسرو موتاكي نيكونو كمالو قال مولى فكر سبون فكر سري كون يرو ورتي لجبنا ميكونو اسكي مويه ويه مومي كون كاسه فكر سالو لتوته فلا فياكو علي تاكي ني مودو تاكي ني باسكي كما سرو مونفه علي تو بانزا كا وسكه ورتي يالو adi wasa ya fokono ko fakar sa ko la mole wodi ka so fe wuro ale ta kinye mo ito fana ale to fana ba fo mo men fe mo lo kam ko fakar salamu de ko mo te ko ko woni ki ko fe jumandila o ma ko men nyon ta buri taburo ye fe jumandila ma men nyon ta ko taburo ye fe jumandila ma men nyon ta fa de ne buro ko fe mi yo bro bane wala yi rese la lemfa fe wala mo lo bro ale ta kinye mo lo fana ta kinye kama so ko ni mo men nyon fe بجومي كجوجو بلو دلي البخل ولا تقبل ياري الله تلا ترى لا دل جومنا قلا ينكسي كبو جومما على يكنا جومي بلانو على ينتغا كبو جومما ودرتك البخل اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن على ينكسي كبو همما ينكسي كبو سندوما كبا كبو ينكسي كبو تقبل ياما ينكمو دي مومي تلا فلني نادي لبما نيغو مو باكين يرا مولا ولا مولك رايكو nitanya la mona mocheki ko moli nyon ko tonole mo ne ile ko ini masaba ke masaya ko bana wallahi adilo ibibla dotoro ko ka keteridi dotoro ya ko bana fana da se ko iraila ibibla militaire ko ka keteridi
militaire ya ko dol bana bala teri bla kana kala mo rifata kana adilo ko no ko fakar sa teri le militaire le be dislani mi ba wo e ba bokuna e ba tegbele ki teri dido ate fuyi nyima mo ta kinye kama soro ale ko son ale fana ta kinye tegbele na fuyi le mandi ala badiya mandi ala jalasi mandi ala buriya mandi ala fani de mandi wala malun bal trisrananye Allah tira sallallahu alaihi wasallam am Aisha hadisam nana ma ko Aisha ko radhiyallahu anha ko al jannatu darul askhiya ko al jinayye mo foni sire mom ni mol sula ko la sole al jinadi ko tegbele en place te al jinakono ko tegbele ya ko be ke sabule kam mo bu ya rahman masanya balla tira ko sallallahu alaihi wasallam ko momi kadi alanya mo bele momen na faye mol ka baga ko le kadi alanya tegbele na fa nafa sitale la wati dolla ina le bade ibe mone me kama ite o kala ma subhanahu wa ta'ala puisque toria do balle ko ka lebe si bola menno ami bolo nyama jake lebe nyina kola le ka toria le ka e balla le ko ken fakar sena ko ma so madema tegbele na ko simandi ala kana tegbele abla an sona melo buru jaya ala kana bla an sona melo ala kira tirslanya ko sobe ko be mo boya alanye ko nyi be alanye be boya melekelu ni ni gbe ya melekelu nye ko melekelu fana ko ni gbe la ul fana nye ku be gbe ya buna da malnye ko fana bi mabu aljinela ko bi madu jahannama la tegbele ye wala kala mola abi guya alanye ki guya melekelu nye ki guya modu nye ki mabu jahannama aljinela ki madu jahannama la minyi kala mo foni selledo ibe dia alanye kama soro yi alala jonu alala tan feni yi wulle jo sola jila mbaya njando tegbele ya te jobredi Allah kira sallallahu alaihi wasallam londo la ka muso do tananya kuro ko sawama qawama he ko muso baseli ko muso yeseli kala ledi ko muso berdane ayaseli la ayasuna illa annaha bakhil me defo me yala amso te gbala mare attaque mo nyefe Allah kira ko ba ko nyuma me ala kolo idan fa wodo aliyata na jomi kawlo ko wodo nyate gbel ma takela monye ate mo sula ando ko mako mo berele ko bere ya su ma yala kolo kayra ko te gbel ya bakade maden sono melo jo bere ci la islam ya joti lo ko so Allah ci la ko modo e Muhammad bin Mukaddir akuku wallahi ko nyala prela jamana men na wanya fema nyala prela fami men na wanya fema kwa ye munkela ko rahman masa ko be mo bere bla mo wulukuna aba mo brebla kuna aballa na flota kadi mo foni serelma momnu buro lablani rahman masabe jamana fami na flota kadi wo molma ko bato ko fami obe wanyafe jama obe obanyafe me kunyala ka pre jamana me halakima nyala ka pre fami me halakima kwala yemukela abe fami la kundili ke modudi ko be ba ka fami la na flota kadi fami la tegbelema parce que tegbelen ka yelelo tegbelen de lui hala yere atanya yerema Congo yala matisa nyala yerema atisa yere basila ata yere feriabo ata yere la damri naam uyakola tono ile kala aka bategbele ya te jobredi sabal terslana nyere mobrel terslana nyere anka aka slanye rahman masaka momnu tano qur'ana kono fa ulaika humul muflihun he ko wuli mobreledi ba abana ka modo to falo faman yuqa shuha nafsi naflo kanu de yabame kala molo fen kanu de yabame kala molo momi ka ta wubla kan naflo kanu de yabalo ka hine molo la ko fa ulaika humul muflihuna kule mo kuna dilde tegbeliyat islam jodi tegbeliyat mu'mini jodi tegbeliyat jodi di abake chelo wallahi ala nyaka ki sellaki su iba safura ma konten dendi dima puisque dendi islama mala chela ka jofla lefo khuluquhu wa dinahu ba khuluqu de le nyumadi me momu tisanya la moma atisanya la yarama atanya musima ba iloja yike modi ite la blani yibanmal makonya ala ba seni kinye yalo ko kilena na flote e badmal hake yalo wa ati dhal qurba haqqahu ibadmal hake dalma yidoni ki badmal nye yidoni ki furunyo lunye yidoni ki teri lunye sa comme fonni et to yebalo alla ci lati restana jomenye jayle franslawne ni maslawne make mo bredi ala man kislaka bote belema allahumma narzuqna al-hammi wal hazan wal ajz wal kasal wal bukhl
ala man kesla ka boma ala la bangun madama ala dina fam yakun madama ala jina dama ala ma la jafalama ala ma ankela soli keladi ala ma ankela boli keladi ala kana naflo kan ni bame kala de mare sono melo itisanya la moma ala kana wasabatiano ala ma mabulano rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati qina adhaban nar rabbana ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbayana صغارا سبحان ربك رب العزة عما يصفون والصلاة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.